Manipurli President's Rule kasei kasangli MPCC na mamayākhangai phongshok haira. Manipur sorkarna illegal immigrants marāzangngasak khavai kasāli Arambai Tenggolna kakatom phongshok haira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyao Phiningshen ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Manipurli President's Rule haikhavāli Manipur Pradesh Congress Committee MPCC President K Meghachandrana makhamayā phongshok haira. NDA na kathān Centre sorkarwui tuitak chi democratic values li sākazā, constitutions li kazang federal spirit li sākazā otna da Meghachandrana makhamayā phongshok haira. Uripok Assembly Constituency li free medical camps angrān angi akhali Meghachandrana kahāng, President's Rule kasei kasang chi yaruiwui ningkachāng makān haira. President's Rule kasei kasang hi BJP na mashing leilala sorkar hi shirei khavai kashapa kathān makapang khararwui vangna da Meghachandrana hānga. President's Rule hi chingri kahai order khuirā khavai temporary measure sāda haiki kachina. Kha law and order shoihaowa da kasei sanglui chiakha dangerous, unprecedented threat ngasā ngasakhaowa da MPCC kathāna china hānga. Extension china democratic institution li undermine sāda constitutional governance zakshi sangngasak haira da Meghachandrana hāngsanga. Centre sorkar kala former BJP led sorkar khaninina tuishot hi tharsang khavai khangachā hotkhanā maleithuwa da Meghachandrana phenhaira. Tuishot hi tharsang khavai party saikorawui kathānbingli khangasan hi BJP na masāngaithuwa kajila Meghachandrana hānga. Prime Minister Narendra Modi li rinda Meghachandrana kahāng, Prime Minister na Manipur tuishot maramli zingkum khani kada kasainakha pamhaira. Kala hi President's Rule haikhavai BJP wui ninghai chitheiya da Meghachandrana phenhaira. BJP na responsible leadership kala democratic ningrin chitheihai sāsi kaja political kala administrative maphākakhui hi maleisāmara da MPCC kathāna china hānga. Manipur sorkarna illegal immigrants marāzangngasak khavai kasāli Arambai Tenggol AD na kakatom phongshok haira. State sorkar memorandum marang 23 thang Commissioner Home N Ashok Kumar na mikashok athishurda illegal khamakān maleikhavai kala international, interstate eina inter-district borders li check chinlāk eina yangsang khavai Deputy Commissioner kala Superintendent of Police bingli chizik khami leiya. Arambai Tenggolna chānpao kashokli maram hiwui vang state administration li katom khangai phongshoka. Enforcement effort li katom khavai Arambai Tenggolna youth members thing hangshini shikha offer sāhaira. Illegal immigrants marāzang khavai state sorkarna kasāli katom chaowa kaji hāngda Arambai Tenggolwui resource sorkarwui vang leidalei kaji hānga. Authorities li ngashik khangai local insight khami kala illegal immigrants detect eina deported kasāli manpower mikhangai phongshok haira. Law and order leingasakda bona fide ruichumnaobingwui mashun kala security khangakli sharuk khuikhangaina da Arambai Tenggolna hānga. Arambai Tenggolna kahāng illegal immigrants rākazang check masāakha china ancestral ngalei eina cultural identity li sāzada apam hiwui socio-economic stability kala national security li sāza kapai leingasaka. Lākhavak illegal immigrants machut kakhuila legal pheikar khuikhavai district saikorali special task force semhaira da Manipur Police na hānga. Illegal mibingwui biometric data khuida athumli deport masāranglakha secured facilities li haisā khavai hānghaira. Leisak mangā vāmei khavai pheikar khuimi luishitda Tangkhul Leisak Long TLL na Friday Weekly Market, FWM, Hungpung Naga Gate li khalei Khashimla Ava Market li shomihaira. Haptawui sotang kachida shoki kachi leinganon chi launch kasā ngarān angi chili Hungpung VA Secretary Hungmeiyung kala Tangkhul Naga Awunga Longna khayao sāda vāzanga. Leinganon sok shokhami hi ithumwui avaram Tangkhulli leisak mathāsang khavai kala hi kasā eina ithumwui apamli langphei khavai apongla khuirā khamina da TLL President Ramyo Raingamna hānga. Hanting hanrā kathā samphang khangasak kala ava ngarābingli langkaphei apong khuirā khamiwui vang TKS eina Taisona ningkashi phongshoka. Ithumna theipai, Tangkhul Leisak Longna pheikar khuikhami alungli aruirui Ukhrul Town Hall li Yaothang Leinganon, Hunphun Awontangli Pemthang Leinganon shohaira. Kala aya Hungpungli Sothang Leinganon hi haophokmi kahaina. Angarān angi chili Tangkhul Naga Awunga Long eina Tangkhul Leisak Longna ngarumda khangachā timlon khavang khui khavai da yarui thingrong khaling. Angarān angila khuikāda Friday Weekly Market launch kasā chili vākazangmi saikorana thingrong anao avavarip lingsang ngarok haira. Foothills Naga Coordinations Committee, FNCC na indefinite bandh kahaili Manipur Naga Youth Organizations, MNYO Headquarters na kakatom phongshok haira. MNYO HQ Unit Associate Bodies na tarik 21 thang Executive Council kazip pamda tuitak hi katāna da hānga. Naga leiha makānda khamayā mazangla Tiger or German Road semkhavai kasāli makhamayā Kuki militants wui Suspensions of Operations, SWO camps Naga ngaleili kasemli makhamayā, Naga apamli Kukiland gates kasemli makhamayā, Naga kapan pamli poppy lui khavā kala drug trafficking li makhamayā chitheida indefinite bandh chili kakatom phongshoka. FNCC na sāda khalei maram chili katom khavai MNYO na Manipur wui Naga tribes kala civil society organizations bingli kathong haira. Maningakha yangkashena ithumwui ngalei kala resource teomamei khuithui maman haora kachi hāngmathin haira. Ithumwui ngalei kala resource illegal encroachers wui eina ngākkhavai ithumwui akhon ngavaoda khokkha sāda nganingkhavai atamna da organizations china kasat haira. FNCC na chingri democratic blockade kasā chili MNYO HQ na katoma kachi chānpao mishoka. Imphalli shākha thumrāda khamate Durand Cup ngareokhavai Khuman Lampak Main Stadium ngarānping haira. Asia wui chammeithui kachi kanchuithei ngahān chi Kolkata li aya haophok kahaina, Imphalli khangareo kachāng hiwui tarik 30 thang haophokra. Thuikahai kumli tara kaphongna sāzahai kasā Khuman Lampak Stadium chi mathālāk eina semmihaira chi. Ministry of Youth Affairs and Sports na yangsangmida beach maintenance eina haophokta logistical arrangement vāshungda mathālāk eina haimikhavai sāhaira da hānga. Durand Cup Imphalli khangareoli Dwarf FC, NEROCA FC, Indian Navy Football Team kala Real Kashmir FC hibing hi zanga. Tarik 30 thang local rivals Tura FC eina NEROCA FC na ngareora thuira. Indian Navy Football Team eina Real Kashmir FC na phei 1 thang ngareora. Tura FC eina Real Kashmir FC na phei 4, NEROCA FC eina Indian Navy Football Team na phei 7 thang ngareora. NEROCA FC eina Real Kashmir FC tarik 10 thang ngareolaga group stage chi Tura FC eina Indian Navy Football Team phei tarik 12 thang kupsangra. Ngahān chili Golden Boot Top Scorer, Golden Glove Best Goalkeeper kala Golden Ball Best Players khayuili brand new SUV mira da hānga. State li undocumented immigrants marāzang phaphang khavai Nagaland, Meghalaya kala Manipur na alert mishok haira. Maram hi matailāk eina Assam shong alleged undocumented immigrants bing thuikhavai eviction drive kazatli ngasunda displaced mibing North Eastern states kathum hili rāzang kapai khaleiwui vangna chi. Assam sorkarna hāngda Goalpara mangli ngalei kala kharar acres thingthing encroachers bingwui eina free sākhui haira. Horthang Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarmana Darrang khavāli sorkarna illegal settlers eina suspected Bangladeshi bingli encroach ngaleiwui eina khuishokra kachi hānga. Apam chili eviction drive 2021 wui eina haophok kahaina chi. Uriamghat, Golaghat district li sorkarna eviction drive zatra kaji eina mi shāshā zathaira chi. District chi Nagaland li leiret sāya. Uriamghat shong undocumented immigrants bingna forest land li vāpamlaga supari lui vāsāhaowa da hānga. Ajawui hapta hili undocumented immigrants kaphung gari 200 kada Assam wui eina Nagaland zangkhavai kasā tukhuida hanung ngasakhaowa da hānga. Dimapur Police Commissioner Kevithuto Sophie na kahāng, authorities na interstate check post kala vulnerable inlets pamli preventive measures haidalei. Nagaland wui Dimapur, Niuland, Chumukedima, Peren, Wokha, Mokokchung, Mon kala Longleng district bing hi Assam li leiret sāya. Assam wui eviction drive li ngasunda horthang Nagaland na alert mishoka. Ngashar khavai Deputy Commissioner saikorali chizi khami shoka. Undocumented immigrants marāzang khavai proactive measures khui khavai hānga. Meghalaya shong Additional Chief Secretary Shakil P Ahmad nala district officials bingli chizi khami shokta Assam wui eina undocumented immigrants marāzang ngasak khavai hānga. Manipur nala yaothang district authorities bingli ngasharmei khavai interstate kala international border pamli mathāda yangsang khavai hānga. Khongnai ngaleili kasak kashokwui vang illegal immigrants rāzang kapai leiya da Deputy Commissioners kala Police Superintendent bing state boundaries li khipākha illegally marāzang khavai yangsanglu kaji hānghaira. Justice Verma li khuishok khavai Shongpongza Lok Sabha li haophok haora jihaira. Pangshap la lupā shichin khangwui ningkhamong case li ngaphangda khalei Justice Yashwant Verma li khuishok khavai proceedings Lok Sabha li haophok haora kaji Parliamentary Affairs Minister Kiren Rijiju na aya chishat haira. Judiciary li corruptions penda khalei maramli khokha sāda phaikar khui khavai party saikorana mayāhaira da hānga. Official source athishurda Rajya Sabha lila chikathā motions wui vang opposition sponsored notice khami Upper House li makhuisangranga. Allahabad High Court Judge wui tungli charge khalei maram probe sākhavai Speaker Om Birla na three-member inquiry committee chishat haora. Judge Inquiry Act athishurda proceedings chi Lok Sabha li kupkahai thili Rajya Sabha li vāra. Lok Sabha li notice chi ruling alliance kala oppositions wui zangda MPs 150na shoi sāya da PTI pao samphanga. AB-PMJAY wui azingli Ayushman Card crore 41 kada semmihaira. Schemes chiwui azingli arishang 31,466 empanel sāhaira ji. Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, AB-PMJAY wui azingli lupā 1.40 lakhs crore monthly hospital admission 9.84 crore kada authorize sāhaira da hānga. Tharao 2022 li sorkarna beneficiaries base ngacheida 10.74 crore wui eina 12 crore shimkhurli paimida schemes china India wui bottom 40% li vāzaya kaji hānga. Mayo 2024 li eligibility criteria haksangda 37 lakhs accredited social health activists, ASHAs, Anganwadi workers, Anganwadi helpers kala athumwui shimkhurbinglila vāzaya ji. Kala schemes chi zingkum 70 kakā senior citizens crore 16lila Vay Vandana Card eina miya kaji hānga. Schemes wui azingli kazang arishang 31,466 wui ngachaili 14,194na private arishangna ji. Chānpao hi Union Ministers of State for Health and Family Welfare Prataprao Jadhav na Lok Sabha li written reply khamina. Meghalaya shong mashakzāranglaga HIV AIDS testing mandatory sāngasak khavai khamachuk leihaira. Health Minister Ampareen Lyngdoh na kahāng Mizoram li HIV case chungsangda khaleiwui vang shakzāki kachibing test makasā masākapai ain leikhavai proposal chi kharāna. Lyngdoh na kahāng Meghalaya hi aruirui India wui apamli HIV AIDS khalei chungmeithui kaji katharukali zangdalei. Kwali testing chi compulsory sāhaiakha Meghalaya lila chikathā ain khiwui vang maleipaimara khala da Health Minister china hānga. Pheikar hina yaruiwui phākhavai ot ngarut kakhui ngasāra da Minister china hānga. Diarrhoeal kazātwui eina naoshinao kathi mashok khavai Manipur Sorkar Directorate of Health Service na Stop Diarrhoea Campaign 2025 haophok haira. National Health Missions NHM wui azingli campaign chi achahon tarik 22 thang haophokta P tarik 4 eina tangda sāvāra. Campaign chi zingkum phangāwui azingli naoshinao lakh 2 thing 62 shāmati apā kathumli vāzi khavai rindalei. Campaign china naoshinao zingkum phangāwui azingbingli khamataiya threat khangasā childhood diarrheal diseases eina khangakli rinra. Diarrhea kathā prevent sākapai kazāt eina nao mati mathingasak phalung mara kaji hāngda kazāt chiwui eina naoshinao akhala mathi khavai kasāli khokkha sākhavai department china kazat haira. Campaign chiwui akaya kasāda tharkhamatheng hygiene eina sanitations maramli theithangmei ngasak khavai khamataiya sāda zatdalei. Oral rehydration solutions, ORS eina zinc corners la health centres kala community points li semdalei da hānga. Diarrhea kakazā atamli ORS eina zinc tablet ngalāngda samphang ngasak khavai accredited social health activist binglila mobilize sāhaira da hānga. Diarrhea case management service health level saikorali malingmei ngasakda thakta theikakhui, mathāda khangahā kala darkar kasā tharan referral support leingasak khavai sādalei. Manipurli naoshinao diarrhea eina kathi akhala maleingasak khavai campaign hili saikorana katommi khavai Directorate of Health Service na kazat haira. Manipurli President's Rule kachāng tharuk kaseisang haira. Kala Chiphei tarik 13 wui eina haophokra. Union Home Minister Amit Shah na resolution notice mikasang Rajya Sabha Parliamentary Bulletin li phongmiya. Amit Shah, Ministers of Home Affairs kala Ministers of Corporations na resolution notice mida admit sāhaira kaji Manipur wui maramli Constitution's Article 356 wui azingli Marun tarik 13 thang proclaim kasā chi kachāng tharukwui vang haivāphara. Kala Chiphei tarik 13 wui eina zatnā phokra kaji House hina mayāya da misanga. Manipurli N Biren Singh na Chief Minister ngapham chihokahaiwui thili Presidential Rule chi Marun tarik 13 thang haophoka. Article 356(3) athishurda President's Rule hi khangachā kachāng tharuk hailaga kachāng tharuk kachida Parliament wui khamayā athishurda kaseisangpaiya. Chithāda zingkum kathum haivāpaiya. Vice Presidential Polls wui vang Election Commissions of India na Returning Officer kala Assistant Returning Officers kapangsang haira. Hiwui gazette notification la mishok haora da hānga. Commissions china kahāng Ministry of Law and Justice li ngasan kala Deputy Chairman of Rajya Sabha wui khamayā zangda Rajya Sabha Secretary General PC Modi li Vice Presidential Elections wui Returning Officer sākhavai kapang haira. Rajya Sabha Secretariat wui Joint Secretary Garima Jain kala Director Vijay Kumar anili Assistant Returning Officer sāda kapangsang haira. Manipur sorkarna machutmi kahai worshimbingli kakaphok naoshinaobingwui zingkum retmi haira. Class 1 or Grade 1 li kakhavai admissions kakhuili naoshinao zingkum 6 kaphalungra. Kala chi Tharao tarik 15 thangwui eina yangra. Kala preschool 1 li admissions khuikhavai nao chi Tharao tarik 15 thang zingkum 3 kahaira sāphalungra. Hāngda khalei hi government aided kala Manipur sorkarna machut khami private unaided school saikorali academic session 2026 to 27 wui eina zatnara. Right of Children to Free and Compulsory Education Rules 2010 li ngasunda zingkum chili kachāng phangā eina tangda relaxations leipaira. NEP 2020 azingli preschool admission chi nursery, Balvatika 1 or preschool 1 wui vang nao chi zingkum 3 kaphalungra, LKG or Balvatika 2 or preschool 2 wui vang nao chi zingkum 4 kahaira sāphalungra. UKG, Balvatika 3, preschool 3 wui vang nao chi zingkum 5 kahaira sāphalungra. Kha hāngkahai preschool wui zingkum retkhami chi academic session 2025 to 26 li mingchan sāhaira kasā naoshinaobingli maparmara. Kaja nursery or Balvatika 1 or Preschool 1, LKG, Balvatika 2, Preschool 2, maningakha UKG, Balvatika 3, Preschool 3 li academic year 2025 to 26 li kakasābingli next chungkhameiya class li zingkum mayangla kāngasakra. Hāngda khalei relaxation chi 2026 to 27, 2027 to 28 kala 2028 to 29 eina tangda mayāmira da Director of Education, Schools, Manipur sorkarna pao mishoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipurli President's Rule kasei kasangli MPCC na mamayākhangai phongshok haira. Manipur sorkarna illegal immigrants marāzangngasak khavai kasāli Arambai Tenggolna kakatom phongshok haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.